Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, ekkán sual foóñsedde, beci hótara sual. Ki sual en hoilé, ziyata manúic bóle beci bóle, azad manúic. Ar bout maincóre haçi siri ar ítara hoilla gila beci bóle. Ar bout gura fuain ókkolore beci bóle. Ar bout maiyafuain ókkolore besa kina gorer. Dec báñgi giyé goi. Kafer ókkole zulum gorer. Ítara nizor foran basaibólla, iman basaibólla, zikká fai ikká dáiye goi, zikká fai kiyé not uiththé, kiyé doriyar maze, kiyé ofarat, kiyé efarat, héçe, enottor maze, hodún de asé, komzor iman ola manúic, hóraf maincór loi ettefak ói aré, e musolmanore endilla ham ókkol gorer. Azad manúic ókkol beci féler, gura fuain ókkol besa kina gorer, ítarar aza ókkol de asé, faáror bútore golai haçi kuçi aré beci féler. La hawla wala quwwata illa billah. Iín bóle Adom biyari ókkol, iínor hóbor ókkol añí foóñsar goi, iínor juab ekkán añáráre donan hoór. Hálal óibo né náki háram óibo? Ó bái, iín hálal óibo né, iín musolmanottú no, kaferottú fusár goillé de háram bóli hoibo. Iín kafer ókkolottu fusár goillé de háram hoibo de cis. Iín musolmanor zomire ejazot dibo ham iín goríbolla? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde Allah tabaraka wa taala yawmal qiyamah tinno maincór mukabel bonibo. Ítarattú hók tolob goríbo. Héçe tinno manúic Rosul sallallahu alaihi wasallam zikir goijjé hádisor maze, hádis kudusi, Buhárir maze asé. ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة, Allah hoiyé de, añí tinno manúic ítarar asé añí hósom boniyum. رجل أعطى بي ثم غدر, uggwá maincé Allar nam diyaré wada goijjé, ahad goijjé, hálaf goijjé, hé? Manúic ókkolor loi ar asé ettefak goijjé, ar motto hínore ulda gorí félaiye, báñgi félaiye, hínor honó etibar no raké. Ar hodún maincé, ورجل باع حرا فأكل ثمنه, hodún maincé azad maincóre besa kina gorér, hínor thiañ hár. ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Ar hodún maincé toón din ham gorábar, ahérote ham din no de, thiañ no der. Endilla hodún manúic asé. Iín Allar muúntu yawmal qiyamah keéngorí juab diyum bái añí? Ekkena dhoran foribó né? Fet falibólla, fet basaibólla, nizor foran basaibólla, nizor fuijjá nize hábaibolla, duniyar maze izzot loibolla, foicá ala hoibolla, iín gorá foredde, la hawla wala quwwata illa billah. Yar baade hodún gura gura fuaindóre besa kina gorér, ar zaga male híndere burai gorér bout maincé, híndilla maiyafuaindóre besa kina gorér, ar zaga male ziyar híndilla burai gorér. Allah hoódde, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zenar hañsat no zaibolla hoór, ehá tuáñra zena goríbolla bóli endilla besa kina gorór. Ze honó ki híndilla gorór dóile ó bái, añí bicí dhooro, Allar loi háilla bínna mukabela óibo. Keéngorí juab diyum Allar hañsé? Koboror maze añárar halot ki óibo? Yawmul qiyamah ki óibo? Añárar fet falibólla Allah zimma loiyé. Añáráre Allah tabaraka wa taala ebadot goríbolla banaiyé dé, sur goríbolla, dhahañti goríbolla, endilla biyadobi goríbolla, ziyata insán besibólla, ziyata insánor zogora, ítarar dase aza ókkol besibólla di feçaiyé dé. La hawla wala quwwata illa billah. Gura gura fuain ókkolor loi ar burai gorér, ítarare besa kina gorér. ملعون من عمل بعمل قوم لوط. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorér dé. Ó manúicor Allar laánot óibo, ze maincé niki koume Lutor ham gorér. لا إله إلا الله. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Ze tará niki Lutor ham goijjé, tarare Allaye asmanor uore tuli, gura dec, duna diye diyé, héndilla dhoóñr hótara ham. Héttor hótara ham ola besa kina goródde. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taalare dhoro, Allaye añáre onora beggúnore basók. Ham iín ziín zikir goijjé, iín to bicí hótara ham. Iín to koume gorór hoddé fúna za. Kiyólla, manúic ókkol betit ói giyé goi, ocánti ói giyé goi. Ítara de asé cánti tuar, hon maincór fúañra gile cánti faiyum, ítara tuai no far. Eçé hodúgga de asé, insánor cókolor uore bak ókkol, háiwan ókkol, cíyal ókkol, ítara de asé átor mazé foriyaré endilla besa kina ói zargoi. Ó báiyain húciyar, ó báiyain húciyar, duniyait táki de toba gorí felo, morile hálot bicí bidec ói zaibo goi. Morile hálot bicí bidec ói zaibo goi. Manúic ókkole añárar decóttu iman basaibólla baáre nilde de. Hé manúic ókkol, ítarare komzur faiyó, daif faiyó, hítara de asé thíkana sára faiyó, murubbi sára faiyó, endilla ham goródde. Hodún manúic bekuf faiyó, tarare tuáñra salaki fec goríyaré, tuáñrare cánti diyum, ó decóttu ó decót loi zaiyum buli hoiyaré, but loiyaré, loi zai loiyaré, héndilla adom biyari goródde, la hawla wala quwwata illa billah. Tuáñlla e din uggúa aibó. Duniyar maze musibot iyanor maze tuñí no foilleyó, lekin ahérator maze Allar hañsé zaiyaré ki juab diba? Allah to tuáñr hósom bonibo. Allah tabaraka wa taala hók loibo, loibo. Duniyar maze loibo, loibo, hodún maincóttu loiye de dekó tuáñra. Tuñí zodi aijjó basi táikko de, tuáñttu loibo, biiznillah tabaraka wa taala. Allah ye héndilla zalem ókkolore fursa no de. Mozlum ókkolor dua Allah hámaha kobul gore. Mozlum íba bála ówa no foribo. Mozlum íba fajir óileyo, fasik óileyo, kafer óileyo, Allah tabaraka wa taala mozlumor dua kobul gore. Hodún maincóttun gura gura fuain ókkol hári loi zai, maiyafuain ókkolore bóñt di loi zai, ar zaga maze besódde. Komzur manúic, akol demak nai de manúic ókkol, hé? Honó híla nai de manúic ókkol, honó bolo holo horai no fare de manúic ókkol, inore endilla ham goródde. La hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore hedayet gorouk. Ó báiyain, ziín Ham inor maze mubtala asó. Zine but loiyaré, no loiyaré endilla ham gorór. Zine thiañ foicá loi endilla ham ókkol gorór. Allar dhororé félai diyó. Ó bái, Allaré dhoro. Tokuwadar bonibálla kucíc goró. Allah beggúnoré basouk. Allahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.